Phuab ntawm no yog Tim xeem Haij nyob rau lub zos Nab Ngiab. Tus thib peb ntawm ko yog Xob Vwj nyob rau lub zos Poov Pam na. Sawv daws npaj siab tau txais tau na. Los nej los ncaj ncaj txoj kab, los ncaj ncaj txoj kab. Thaum twg tias kuv tsa tus txoj koob lab liab no tias nplawm ib nplawm no mas nej npaj daus mus na. Thaum twg lub los sab tom no los txog kiag txoj vais no mas peb teev xab faj no npaj daus na, ib ob peb na, ib ob peb, mus tau. Leej twg maj mam tshaj plaws tus ntawd yuav yog tus yeej na, ho yog tus yuav nrog txoj koob. Zoo siab tshaj plaws. Zoo siab tshaj plaws li tus nab npab ib ntawm no yog, tus no yog tus yeej ntag lauj. Tus yeej ntawm na. Zeej Xaib tus nqa los ntawm no na. Ntawm Zeej Xaib uas tsis tag thi.